Мишка ҳәа изышьҭоу амшә акыр шықәса ҵуеит аԥсабара иаҟәыганы абра иҭакуижьҭеи. Араҟа акраҿарҵоит, иазгылоуп аӡы, аха ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иахьҭаку аҭыԥ ацқьара агын. Излаҳарҳәаз ала, ари амшә аԥшәмацәа рҽырыԥсаххьеит, уажәазы уи ахылаԥшуа аҭыԥ аҿы дҳақәымшәаӡеит, ҳиацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит. Ҳара иҳаӡбеит аекологцәа ҳаҽрымаҳдарц. ИМВО санаториаҿы иҭаку амшә азҵаара ари ықәгылоижьҭеи акыр шықәса ааҵуеит. Иахьа убра иахылаԥшуа, изнапы иану ҳаниҟоу аҷкәын Мираб ихьӡуп, дкәыҵниоуп. Аекологиатә хеидкыла аҟынтәи аспециалистцәа ҩынтә-хынтә-ԥшьынтәгьы еиҭаахьеит, ишахәҭоу 100 процентк иара абна ианылазҵәҟьа ахы боит ҳәа аҳәара иашаӡам, аха афатә агым, ажәтә агым, ус аҭра ырҭбааны егьины иҟаҵаны иҟоуп. Ҽа усуп иара иахьзакәаным. Аекологцәа иазгәарҭоит ас акыраамҭа аԥсабара иаҟәыгоу, ауаҩы инапы иашьцылахьоу абнатә ԥстәы шьҭа аушьҭрагьы шшәарҭоу, уи иԥсабаратәу аҭагылазаашьа дырҩегь аҽанраалара шацәыуадаҩхо. Иара аушьҭны уажәы абна алаҵара уи излымшо усуп, избанзар уи иамышьцылаӡац абна ршәырақәа рҿы иахашҭхьеит, иаҳҳәап, абна ршәырақәа рҿы иҟоу азакәанқәа. Ари зышьцылахьоу аҭынчра, ари аушьҭны абна ианылоуҵар, хымԥада уи зынхаӡом, иԥсуеит. Убри аҟынтә еиҿкаатәуп гәылала ҳалалрак фонд иаҭаны убра хылаԥшра иуа. Ари амшә агәыҳалалратә фонд «Багира» аҭаразы ацәажәарақәа ҟалахьан, аха урҭ лҵшәак рмоуит, амшә ахьҭакыз иаанхеит. Ҵыԥх агәыҳалалратә фонд «Багира» захьӡу ҳареи аицәажәарақәа ҳаман, иара убри иалоу руаӡәк ара Аԥсны ҳаҿы дынхоит. Убри лара ишьҭылхит убри азҵаара, нас дара еиқәыршәаны, уахьынтәигьы иааны абра лареи иара убри аԥшәма Мираби еиҿцәажәеит. Азҵаара азнык азыҳәан убыс иӡбын, амшә дара ираужьны иргарц. Аха нас ишнеиуаз ари азҵаара аанкылеит. Ари раԥхьатәи хҭысӡам, ҳтәылаҿы амшәқәа роума, егьырҭ абнатә ԥстәқәа роума, ишрыхәҭоу еиԥш аԥсабараҿы акәымкәа, иҭакны зыԥсҭазаара мҩасуа. Урҭ рганахьала азакәан аԥсыҽра аанарԥшуеит. Хыџьара иҟоуп сынтәа Аԥсны абри азы аҭыԥқәа. Уи есышықәса, нас, ҳаспециалистцәа неиуеит, ирыҿцәажәоит, административтә штрафқәагьы идҳаршәақәахьеит, аха ари уааҟәымҵӡакәа административтә штраф аршәарагьы иара рацәаӡам, административтә штраф 1800 мааҭ. Аха ус мацарала азҵаарагьы узыӡбӡом. Аԥсны иҟаӡам аҳәынҭқарратә закәан агыгшәыгқәа ирызку, закон о животном мире ҳәа изышьҭоу. Убри аныҟалак, апарламент ианрыдыркылалак, нас хымԥада аицәажәарақәа аҭахуп. Зынӡа иаҟәаҳхуа азин, мамзаргьы атуризм иадҳәаланы аҟаҵара иауоу, иамоу уи еиҿцәажәатәуп. Савели Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит, зыӡбахә ҳамоу амшә аԥшәма имырхыргьы, иахьазы уи ишахәҭоу еиԥш иахьахылаԥшуа ааӡарҭа шыҟам. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.